dwi wedi gwirioni bod mynd ar y rhestr fer, mae wir yn fraint, a ia, dwi ddiolchgar bod y beirniad yn gweld rhyw werth yn y gwaith. Mae'r gyfrol yn ffrwyth tua 5 mlynedd o waith i gyd, oherwydd nes i sgwennu rhai o'r cerddi ma'n wreiddiol ar gyfer cwrs sgwennu creadigol yn y coleg. A pan o'n i'n sgwennu hynny, do gen i ddim darllenydd mewn golwg, do ni heb ddychmygu a byswn i'n cyhoeddi nhw fel cerddi unigol, heb sôn am fel cyfrol, felly mae hyn wedi bod tu hwnt i unrhyw beth nes i rioed ddychmygu. Dwi'n wreiddiol o Forfar Nefyn, ond bellach yn byw yng Nghaernarfon, a mynd ydy yng nghyfrol gyntaf fi. Fues i'n ddigon ffodus i dderbyn ysgoloriaeth awdur Llenyddiaeth Cymru nath yna alluogi fi i gyhoeddi y gyfrol yma, felly dwi ddiolchgar ofnadwy am yr ysgoloriaeth yna ac i Myrddin ap Dafydd a Gwasg Carreg Gwalch am gyhoeddi'r gyfrol. Nes i gyfansoddi rei o gerddi y gyfrol yma yn wreiddiol ar gyfer cystadleuaeth y talwrn, a dwi'n meddwl bod derbyn ymatab Ceri Wyn Jones a ynghyd aelodau fi yn y tîm, Iwan Rhys, Carwyn Eclli a Rhys Iorwerth, mae wir yn werthfawr, a dwi'n ddiolchgar yn arbennig i'r Rhys Iorwerth oherwydd mae o wedi rhoi llawer o gyngor ac arweiniad mi wrth i mi baratoi y gyfrol yma. Cyfrol am golled a galar ydy mynd, ac am golli ym mrawd hynna, Dafydd. A bod y themau yn drwm ac yn drist, dwi'n gobeithio hefyd bod yna gariad a hapusrwydd ella a diolchgarwch yn llinyn arian drwyddi. A ochr yn ochr efo'r cerddi, mae yna luniau anhygoel o drawiadol gan yr artist Elin Elizabeth, a hi sydd wedi gwneud y clawr yma hefyd. A pan nes i dderbyn lluniau Elin dros e-bost i ddechrau, waw, nath nhw roi ffasiwn ias i fi, a dwi dal i sbio nhw heddiw, a dwi dal yn cael yr un teimlad, a dwi'n teimlo bod hi wedi mynd ar gyfrol i le arall. A mi nath Dafydd Owain hefyd gysodi y gyfrol, a tasach chi'n fflicio drwy'r gyfrol, nwch chi weld bod meintiau lluniau yn amrywio, a weithio mae yna dudalennau gwag, a mae Dafydd yn wych iawn di gweld ella bod angen rhoi cyfle i ddarllenydd anadlu. Felly dwi'n teimlo ffodus bod fi wedi cael Elin a Dafydd yn gweithio efo fi ac yn ddiolchgar iddyn nhw, oherwydd dwi'n meddwl drwy gwaith nhw, mae yna fwy na jyst geiriau ar bapur yma, a mae'r gyfrol gobeithio'n mynd tu hwnt ella i jyst hynny. Felly dyma hi, esbonio. Annwyl bawb, allai ddim rhannu'r profiad hwn. Mae yna bwysa'n tynnu ar bob gair, a dos gen i mor nerth i'w dweud. Mae yna deimladau wedi cilcio tu mewn i mi, a phetha na fedra i feddwl amdanyn nhw. Rhwng sgyrsiau ceiniog a dima am nosweithio allan a beth ti'n neud flwyddyn nesa? Bodlonwch ar newid ma'n fy mrawddegau. Bodlonwch ar mae hi'n anodd a mod i ddim yn fi fy hun. Rhyw ddiwrnod bydd fy nghadw mi gei yn llawn, ac efalla, bryd hynny, ni darai fwrthwl ar serameg fy myd.